Viljandi keskaitsja Gerdo Juhkam täna siis sai teie hea hoog lõppu 3-0 kaotusega Kaljule. Küsin selle tüüpilise küsimuse ära, et mis täna siis valesti läks? Ma ei teagi. Ma ei tahaks öelda, et hea hoog ära lõppes. Ma loodan, et me läheme ikka hästi edasi, aga toimus mingi 10-minutiline lagunemine, vist suuke omavaheline, ma ei tea, kommunikatsiooni puudus, midagi sellist, ma ei oska öelda. Väga mõru maik on suus igast ajas. Edasi kindlasti lähete võitma, et aga mis sa arvad, et mis oleks võinud täna siis kas ründes või siis kaitses teistmoodi teha või ma ei teagi, tundus nagu, et teeme kõik õigesti, oligi täpselt see üks siuke periood, kus me ei suutnud märavees mehi jagada ja siukse vastase vastu ei olegi midagi muud, kui võtadki kolm välja ja on kõik. Küsin ka sinu kohta, oled siin ka poolkaitses ja nüüd siis keskaitses juba mõnda mängu mänginud, et kummas positsioonis sa ennast mugavalt tunned? No hetkel ma olen juba päris siin keskaitses, olen juba omal paika saanud enam vähem kõik, et praegu kindlasti kaitses tunnen ennast mugavalt. Aga kui jällegi kuskil, kui aja meeskonda aidata, siis näha ole, mis siis saab. Aga edu tulevikus ja aitäh sulle!